Merhabalar, Tarkan Özvardar ben. Bugün sizlere köpeklerde kısırlaştırmanın efektlerinden bahsedeceğim. Herkesin aklında olan bir soru, köpeğimi kısırlaştırmam doğru mu? Yoksa kısırlaştırarak köpeğime kötülük mü yapıyorum? Biraz bundan bahsedeceğim. Kısırlaştırma işlemi üreminin sonlandırılması. Yani kısırlaştırılmış bir köpeğin ilerleyen dönemlerde yavrusunun olması mümkün değil. İnsanların çoğunun kafasında var olan kısırlaştırma işleminin sadece dişi köpeklere uygulanması gerekli olduğu, halbuki popülasyon genetiğini kontrol altına almak ve sağlık açısından aynı şekilde erkek köpeklerin de kısırlaştırılması mümkün ve kısırlaştırılması gerekebilir. Kısırlaştırmanın olumlu yönlerinden biraz bahsedeceğim. Birincisi, kısırlaştırma köpeğin özellikle sağlığı açısından oldukça olumlu bir hareket. Çünkü kısırlaştırılmış dişi köpeklerden bahsediyorsak, kısırlaştırılmış dişi köpekler istatistiklere göre eğer hiç periyot göstermeden, yani hiç kanama göstermeden kısırlaştırılırlarsa üremelerinin sonlandırılmasının yanı sıra hayatları boyunca hiçbir zaman meme tümörü görülme olasılığı özellikle ilerleyen yaşlarda, yaşlılık süreçlerinde oldukça yüksektir. Kısırlaştırmayla meme tümörünü direkt elimine etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda kısırlaştırılmamış köpeklerde görülme riski çok yüksek olan piyometra dediğimiz rahim iltihaplanması ve ovaryum kistleri, yani yumurtalık kistlerinin oluşma ihtimalini de ortadan kaldırmış oluyorsunuz kısırlaştırdığınız takdirde. Aynı zamanda kısırlaştırma işlemi evden kaçmalar ve özellikle serbest gezinti ya da doğa yürüyüşlerinde köpeğin seksüel algıya bağlı olarak sahibinden uzaklaşması ya da bunun haricinde dominant davranışlar, agresif davranışların özellikle kendi türdeşlerine karşı gösterebileceği dominant davranışlarının da baskılanması açısından oldukça olumlu bir davranıştır. Birçok hayvan sahibinin kafasında olan kısırlaştırarak köpeklerinin doğasıyla oynadığı algısı ve bunun yanı sıra da kısırlaştırdıkları zaman empati yapıp kendi kısırlaştırılmaları gibi düşünmeleri. Tabii ki doğasından bahsetmek çok mümkün değil, çünkü boynuna tasma takıp kuru mamayla beslediğimiz hayvanların doğasından maalesef bahsetme şansımız yok. Günümüzde köpekler insana bağımlı yaşayan canlılar, dolayısıyla da doğaları bizimle bağdaşık maalesef ki. O nedenle işi doğal sürecine bırakma gibi bir şansımız yok. Bir de tabii ki birçok hayvan sahibinin dişi köpek sahiplenmede endişelerinden bir tanesi yılda 2 defa gösterdikleri kanamayla karakterize seksüel istek dönemi. Kısırlaştırılmış köpeklerde kanama da tamamen sonlanıyor ve hayatlarının sonuna kadar iyi bir kısırlaştırma sonucunda hiçbir şekilde kanama göstermiyor köpekler. Sağlığı için oldukça olumlu. Özellikle erkek köpeklerde de kısırlaştırmanın olumlu efektleri sağlık açısından ilerleyen dönemde testis tümörlerine, testis kanserlerine köpeğin yakalanmaması, bazı prostat hastalıklarının da eliminasyonu ve azaltılması hedefli olarak kastrasyon, yani kısırlaştırma olgusu erkek köpeklere de önerdiğimiz bir şey. Ayrıca davranış üzerine etkisinden bahsedersek, özellikle erkek köpekler erken dönemde, yani seksüel algı şekillenmeden testosteron, yani erkeklik hormonu aktive olmadan kısırlaştırıldıkları takdirde baskınlık davranışını oldukça az görüyoruz kısırlaştırılmış köpeklerde. Dolayısıyla köpeğiniz daha sosyal bir köpek haline gelebiliyor. Türdeşleriyle çok daha iyi anlaşan, daha kolay diyaloglar kurabilen bir köpek haline gelebiliyor. Dolayısıyla erken dönemde kısırlaştırma baskınlık davranışları ve parçalayıcı davranışlar, yok edici davranışları, örneğin ev içerisinde aşırı hareketlilik, bunun yanı sıra obje kemirmeye yatkınlık gibi davranışları da baskılamış oluyorsunuz, minimalize etmiş oluyorsunuz. Tabii ki en önemli hedeflerden biri sağlığı köpeğin. Dolayısıyla kısırlaştırarak köpeğin sağlığı açısından da son derece olumlu bir hamle yapmış oluyorsunuz. Şunu şöyle düşünmemek gerekiyor. Birçok hayvan sahibinin kafasında hayvanı kısırlaştırarak üreme hakkının elinden alınması gibi bir algı. Tabii ki işi doğal sürece dediğim gibi bırakmak mümkün değil. Çünkü doğal sürecine bırakırsanız, örneğin erkek köpekler için konuşuyorsak, salacaksınız, köpek sürülerinin içerisine karışacak, erkeklerle kavga edecek, mücadele edecek, yenerse gidip dişilerle eşleşecek. Tabii ki böyle bir şey yapmak mümkün değil. Bir de şunu düşünmek gerekiyor. Köpekler insan gibi
algıları olan canlılar değil. İnsan keyif için seks yapar, köpekler üreme hedefli çiftleşir. İkisi birbirinden çok farklı algılar. Dolayısıyla hiçbir köpekte kısırlaştırıldıktan sonra kendi kısırlaşmasına yönelik olarak üzüntü ve stres içermez, üzüntü ve stres duymaz. Çünkü ne olduğunu zaten çok fazla farkında değildir. Sağlığı ve davranışlarının kontrolü açısından ve tabii ki popülasyon genetiği ve merdiven altı üretimleri engellemek açısından kısırlaştırmayı her zaman öneriyoruz.